Vim koj niag lawv siab tsis zoo, ces cia wb txiav txim siab tso lub ntiaj teb no tseg hauv leej muam. Thaum ub nyob rau ib lub me nyuam zos, muaj ib nkawm nkauj nraug tau sib hlub tshaj plaws li. Tus hluas nraug lub npe hu ua Li Nuj, tus hluas nkauj lub npe hu ua Li Paj Huab. Nkawd txoj kev sib hlub loj tshaj lub ntuj, dav tshaj daim av. Tiam sis muaj ib txoj kev nyuaj siab, ib txoj kev tu siab los khuam rau ob niag lub neej, ob niag txoj kev hlub. Yog li ntawd peb sib coj mloog mus seb yuav zoo li cas. Nkawm nkauj nraug ntawd nkawd sib hlub tshaj plaws li, tsis hais yuav mus dab tsi los nkawd yeej ua ke nraim, tas li yog niam txiv lawm ntag. Tiam sis vim yog hais tias tus hluas nkauj yog neeg los tshiab, tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv tsis tau paub txog tus hluas nraug lawv caj ces zoo li cas. Tus hluas nraug niam thiab txiv lawv los lawv yeej tsis tau paub txog ntawm tus hluas nkauj lawv caj ces zoo li cas. Ob niag sib nyiam lawm ces ob niag lam maub dub ua nkauj ua nraug los tau tsib lub hlis. Nyob nyob muaj ib hnub, tus hluas nraug tab tom yuav tuaj mus cuag tus hluas nkauj, tiam sis tuaj txog nram hav dej tus hluas nkauj niam nyob nrad. Tus hluas nraug thiaj tau nug hais tias, Ob phauj, es Paj Huab puas nyob pem tsev os? Yog hais tias nyob no ces kuv xav mus ntsib nws nrog nws tham ib pliag, es kuv coj nws mus ua si puas yuav tau? Yog li ntawd Paj Huab niam thiaj tau teb tias, Ob me tub, koj tuaj los tau kawg los mas, Paj Huab nyob pem tsev xwb os. Thaum lub sij hawm tus hluas nraug hla plaws dhau plaws ntawm tus hluas nkauj niam sab tod, yog li ntawd tus hluas nkauj niam thiaj tau nug hais tias, Ob me tub, thov txim os, neb lam ua nkauj nraug ntev ntev xwb tab sis kuv tsis tau paub nej. Nej yog hom neeg coj kev cai qub los coj kev cai tshiab? Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj hais tias, Ob phauj, peb yog hom neeg coj kev cai qub os. Tus hluas nkauj niam tias, Los, lam teb ua dub muag txig xwb. Tus hluas nraug dhau plaws lawm. Thaum lub sij hawm tus hluas nraug tuaj cuag tau tus hluas nkauj, ob niag tau sib tham, ob niag mus ua si lawm. Yog li ntawd leej niam los nram kwj ha los txog tsev thiaj tau los hais rau leej txiv hais tias, Koj txiv, me ntxhais tus hluas nraug ntawd lawv yog neeg coj kev cai qub lawm, seb koj puas xav li cas. Yog koj tsis xav li cas ces kuj kav chawj, ho yog tias koj tsis pom zoo no ces wb tau hais na. Vim hais tias nej ib txwm yeej tsis nyiam cov neeg coj kev cai qub los sav. Yog li ntawd leej txiv thiaj tau teb hais tias, Koj niam, niam muaj tiag ntag los? Ua cas ob niag lam ua nkauj nraug ntev tag npaum no wb twb tsis paub li, koj pheej tsis nug ne? Leej niam thiaj tias, Kuv xav hais tias koj ua txiv koj yeej paub paub koj lawm no es kuv thiaj li tsis nug. Tus txiv thiaj hais tias, Yog li ntawd ib pliag me ntxhais nkawd los mas koj cia li hais kom tus me tub no mus tsev txhob tuaj na. Leej niam thiaj tau teb tias, Ua li ntawd. Yog li ntawd ib pliag ntshis, leej niam zaum ntawm qhov rooj, Nuj tau coj Paj Huab mus ua si los txog ntawd. Leej niam thiaj tau hais rau Paj Huab hais tias, Me ntxhais, los tom no kuv hais koj. Paj Huab thiaj tias, Niam, cas hnub no koj txawv ua na? Paj Huab niam thiaj tias, Me tub, kuv hais li no rau koj na, yog hais tias nej yog neeg coj kev cai qub ces peb yuav txwv npluav tsis pub tham na, es koj mus no ces koj tsis txhob tuaj lawm os. Txawm koj tuaj los wb yeej tsis pub koj yuav wb tus me ntxhais nawb mog. Vim hais tias nej cov ntseeg kev cai qub thiab peb cov ntseeg kev cai tshiab no tsis sib haum li, sib yuav tau ces tsis pom qab ua dab ua qhua. Ces koj mus koj mam mus nrhiav tus coj kev cai qub ib yam li nej, es lub neej thiaj haum nej os. Es koj tsis txhob tuaj tham kuv tus me ntxhais lawm. Yog li ntawd tam sim ntawd Paj Huab thiaj tau hais rau Paj Huab niam hais tias, Kuv niam, ua li cas koj thiaj hais li koj rau Nuj na? Txawm li cas los wb sib hlub wb sib nyiam lawm ces wb yuav sib tham xwb os. Paj Huab niam thiaj tias, Me ntxhais, koj tsij mus hauv tsev, koj tsis paub. Me tub, txij no mus ces koj tsis txhob tuaj lawm. Muab kiag Nuj thawb ntiag los lawm. Tam sim ntawd Paj Huab niam tau muab Paj Huab coj mus hauv txaj, Paj Huab tau quaj quaj thiab tu tu siab hais tias, ua li cas tej laus lawv yuav tsis txawj xav, lawv yuav tsis pom txog wb txoj kev sib hlub li. Yog li ntawd Paj Huab thiaj tau hais rau Paj Huab niam hais tias, niam, ua li cas nws twb yog ib tug neeg zoo thiab, kev cai tshiab kev cai qub los yeej zoo ib yam xwb, ua li cas neb yuav txwv wb txoj kev sib hlub tsis txwv puag thaum wb tseem nyuam qhuav sib paub? Es zaum no wb twb sib hlub kawg siab lawm, wb txoj kev hlub twb loj tshaj plaws li lawm, ua li cas nej tseem yuav muab wb cais thiab? Koj puas paub hais tias kuv tu siab rau koj heev li os kuv niam? Paj Huab niam thiaj hais tias, me ntxhais, yog thaum ntawd wb paub hais tias nws yog hom neeg coj kev cai qub ces kuv tsis pub koj tham li mas. Tsum kiag txij hnub no mus ces kuv tsis pub koj tham nws li os. Dhau kiag lub sij hawm ntawd thaum tom qab uas Paj Huab niam tau muab Nuj Ntiab los txog tsev, Nuj tau los chim chim thiaj tau los quaj quaj thiab tu tu siab. Yog li ntawd Nuj txiv thiaj tau los nug hais tias, me tub, hnub no koj mus dab tsi los? Ua cas txhia hnub koj los txog koj luag ntxhi thiab koj zoo zoo siab xwb, tiam sis ua cas hnub no koj los txog es koj yuav tu siab thiab koj yuav quaj ua luaj, yog muaj dab tsi sim tham kiag rau kuv ua txiv soj. Yog li ntawd Nuj thiaj tau hais tias, txiv, tsis muaj dab tsi os, twb yog hais tias hnub no kuv coj hluas nkauj mus ua si los txog es hluas nkauj niam lawv cem cem thiab lawv tau txwv hais tias peb yog hom neeg coj kev cai qub es lawv tsis pub tham lawv tus ntxhais lawm no, kuv tu tu siab kuv thiaj li quaj xwb os. Os, me tub, muaj li ntawd los? Me tub, kav liam mog puas chawj, luag tsis pub luag tus ntxhais rau koj yuav, tsis pub rau koj tham lawm ces koj txawm yuav ua ciaj ua tuag los luag yeej tsis pub koj yuav mog. Es ua ib siab mam li nrhiav dua tshiab, hluas nkauj tseem muaj coob os. Nuj thiaj tau teb rau Nuj txiv hais tias, txiv, nws yeej yog li koj hais los mas, tiam sis kuv tsuas yuav hlub Paj Huab ib leeg xwb, tiam no yog kuv tsis tau nws ces kuv yuav xum tsis ua neej nyob lawm os. Yog li ntawd, Nuj txiv thiaj hais tias, me tub, koj txhob xav rau tej yam phem phem li koj mog, cia txiv mam mus nrog lawv tham seb lawv yuav hais li cas. Yog li ntawd tau ob hnub tom qab Nuj txiv thiaj tau tuaj nrog Paj Huab txiv tham thiab hais tias, npawg, txawm nej yog neeg coj kev cai tshiab thiab kev cai qub los tsis muaj teeb meem dab tsi, thiab nej txawm yog neeg los tshiab los tsis muaj li cas. Tshwj xeeb, kuv xav thov koj txhob txwm ob tug me nyuam, es cia ob niag sib hlub, cia ob niag sib nyiam, ob niag sib yuav raws li ob niag txoj kev ntshaw, es peb cov laus thiaj yuav muaj chaw vam rau yav tom ntej no. Koj yuav xav li cas? Yog li ntawd Paj Huab txiv thiaj tau teb rau Nuj txiv hais tias, tsis li hos npawg, nej yog neeg coj kev cai qub, nej tsis qhaub peb lawm. Li cas los kuv tsis pub koj tus tub yuav kuv tus ntxhais li na. Txawm yuav hais tib pem ntuj tib pem teb los kuv tsis pub yuav li. Yog hais tias koj tuaj tham txog qhov no xwb ces kuv tsis muaj lus nrog koj tham, koj kav tsij khiav rov qab mus tsev. Nuj txiv thiaj hais tias, npawg, xav dab tsi li koj mas? Yog hais tias koj tsis pub ob tug me nyuam sib hlub, tsis pub ob tug me nyuam sib yuav, koj tsis ntshai tsam ib hnub ob niag chim chim siab, ob niag cia tau nyiag kev mus noj tshuaj tuag, mus dhia tsua tuag, mus dai caj pas tuag lawm. Thaum ntawd koj los tsis muaj ntxhais, kuv los tsis muaj tub, es wb ob tog no yuav ua li cas no mas? Paj Huab txiv thiaj tau teb rau Nuj txiv hais tias, txawm li ntawd los kuv tsis pub yuav li. Kuv cov neeg coj kev cai tshiab coob li coob, yeej muaj cov tub hluas zoo nraug tshaj koj tus, kuv cia yuav cov ntawd xwb. Thaum lub sij hawm ntawd Nuj txiv txawm hais npaum cas los Paj Huab txiv yeej tsis pom zoo. Nuj txiv thiaj tau ua ib siab rov qab los tsev lawm. Nuj txiv thiaj rov qab los tham rau Nuj hais tias, me tub, kuv twb mus nrog lawv tham kawg siab kawg ntsws lawm, luag yeej tsis pom zoo luag tus ntxhais rau koj li. Es koj ua ib siab nawb mog, hluas nkauj muaj puv ntiaj teb, mam li ho nrhiav dua. Nuj tau quaj quaj thiab tau chim chim siab. Nuj tias, txiv, yog hais tias koj twb kawg koj lub peev xwm uas lawv tsis pub lawm ces hais li no koj nawb, yog muaj ib hnub koj nrhiav tsis pom kuv lawm no, koj ua ib siab os mog. Es wb txoj kev txiv tub Ces los tag rau hnub koj nrhiav tsis tau kuv lawm os mog. Lwm tiam yog muaj tseeb tiag, kuv mam li rov qab los ua koj tub, mam li los pauj koj tej txiaj ntsim kom tag nyob rau lwm tiam nawb mog. Nuj txiv tau quaj quaj, Nuj txiv tau hais tias, Me tub, koj tsis txhob hais li koj, li cas los wb yeej tsis pub koj ua li cas, vim hais tias koj yog wb ib tug tub uas kuv hlub tshaj plaws li os me tub. Thaum lub sij hawm ntawd Nuj niam thiaj los plhws plhws Nuj taub hau hais tias, Me tub, koj txhob ua rau koj txiv wb tag kev cia siab nawb mog, vim hais tias wb hlub koj tshaj plaws li. Wb muaj koj ib leeg xwb, wb yeej tsis pub koj ua tej yam tsis zoo na. Yog li ntawd Nuj thiaj hais tias, Ua li ntawd os niam. Txij kiag hnub ntawd los rau ob peb hnub tom qab xwb, ces Nuj rov qab tuaj mus nrhiav Paj Huab, nrhiav npaum cas los tsis tau, tuaj ntawm tog vaj tog tsev xauj los yeej tsis pom. Yog li ntawd Nuj thiaj tau ntxhi kiag rau Paj Huab ib tug niam hluas hais tias, Me ntxhais, koj mus hais Paj Huab tawm tuaj, kuv hais Paj Huab. Yog li ntawd tus me ntxhais ntawd thiaj dhia dhia mus hauv tsev thiaj tau mus ntxhi kiag rau Paj Huab hais tias, Nuj tuaj sab nraud, Nuj hais tias kom koj tawm mus, Nuj hais koj. Yog li ntawd Paj Huab thiaj tsom lub sij hawm thaum Paj Huab niam mus kwv dej lawm, Paj Huab thiaj tau nyiag kev tawm nrog Nuj. Ob niag thiaj tau tuaj mus nyob puag pem lub roob siab siab kawg nkaus li. Ob niag tau quaj heev, ib tug tau quaj rau ib tug sau lub kua muag, ib tug tau quaj rau ib tug sau lub kua muag. Yog li ntawd Paj Huab thiaj tau hais rau Nuj hais tias, Nuj, kuv niam lawv sib phem phem, lawv tsis pub wb sib tham, tsis pub wb sib yuav. Es koj ne xav li cas xwb? Ntawm kuv ces chim chim siab kawg nkaus li. Kuv twb xav tuag kiag tam sim no lawm xwb os, vim yog hais tias kuv tsis tau koj ua kuv nplooj siab na. Nuj thiaj tau teb hais tias, Paj Huab, tsis yog koj xwb thiaj li muaj kev tu siab, kuv los haj yam tu siab tshaj plaws li. Cas kuv tseem yuav yug los txhaum coj kev cai qub lawm es kuv thiaj tsis tau koj. Chim siab npaum no, kuv xav hais tias wb ua ib siab tso lub ntiaj teb tseg, es fav lwm tiam seb wb puas sib tau lawm xwb os. Paj Huab los nws hlub Nuj heev thiab, thaum ntawd nws tsis rov qab ras txog dab tsi li. Nws thiaj hais tias, Nuj, yog koj pom zoo li koj ces wb txiav txim siab tso lub ntiaj teb tseg. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ob niag tau sib hlub txaus nkaus, ob niag thiaj tau noj tshuaj tuag lawm. Tau kiag ib hnub tom qab xwb ua li cas lawv nrhiav Paj Huab nkawd txog qhov twg los nrhiav tsis tau. Paj Huab niam thiaj tau nug kiag tus ntxhais los yog tus niam hluas no hais tias, Ua li koj puas paub Paj Huab mus ua twg lawm? Cas tsis pom Paj Huab tau peb hnub no li? Yog li ntawd tus niam hluas thiaj hais tias, Hnub hmo mas Nuj tuaj ces Nuj tuaj hais kom kuv hais Paj Huab es Paj Huab tawm mus ntsib Nuj no ces kuv hais Paj Huab tawm mus ntsib Nuj lawm, es ob niag lawm ces yeej tsis pom los li. Yog li ntawd ces Paj Huab niam thiaj tau hais tias, Yog li ntawd sim mus saib nram Nuj lawv tsev saib puas pom. Yog li ntawd Paj Huab niam thiab Paj Huab txiv nkawd thiaj ncaj qha tuaj txog ntua nram Nuj lawv tsev thiaj tau nug Nuj txiv hais tias, Npawg, kuv twb hais rau koj hais tias kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj tus tub no ne, ua cas nej tseem muab nyiag coj los lawm thiab? Yog li ntawd Paj Huab txiv cem heev li ntawd rau Nuj txiv lawm, Nuj txiv thiaj hais tias, Ob npawg, kuv tsis pom na, wb tus tub los yeej ploj tau peb hnub no yeej tsis pom los thiab. Yog hais tias wb coj los lawm ces wb thoob xog tuaj rau nej los mas, tiam sis wb yeej tsis tau coj tiag tiag li. Wb tus tub los yeej ploj lawm ntev kawg nkaus thiab wb yeej txhawj kawg nkaus li. Yog li ntawd Nuj niam thiaj hais tias, Peb txhob sib sib ceg lawm, peb kav tsij tawm mus nrhiav seb ob niag dua twg lawm. Lawv ob khub niam txiv laus ntawd thiaj tawm tuaj mus nrhiav, nyias nrhiav nyias tus, nrhiav txog qhov twg los nrhiav tsis tau li. Nrhiav nrhiav tau plaub tsib hnub los yeej tsis pom li. Yog li ntawd lawv thiaj tau los kom ib tug yawg laus nws saib. Nws saib tag nws thiaj hais tias, Ob, neb ob tug me nyuam no ntshe yuav tsis zoo lawm na. Nrog neb tu siab, ob niag tau mus nrhiav qhov chaw siab siab noj tshuaj tuag lawm, vim hais tias neb tsis pub ob niag sib yuav ces ob niag chim siab thiab ob niag tu siab kawg nkaus li lawm. Ob niag yeej tsis xav ua tib neeg nyob lawm, ces ob niag thiaj tau mus nrhiav qhov chaw siab siab ntawd noj tshuaj tuag lawm. Yog li ntawd Nuj txiv thiaj tau hais rau Paj Huab txiv hais tias, Ne, npawg, thaum ub kuv twb hais rau koj lawm, koj tsis ntseeg kuv. Koj hais tias li cas los koj tsis pub yuav, seb niam no ob niag zoo li no lawm seb koj yuav ua li cas na. Kuv yuav tsis txaus siab rau koj vim hais tias koj yog tus tsis pub ob niag sib yuav. Paj Huab txiv thiaj hais tias, Lam na, tim koj tus tuaj coj kuv tus thiaj li ploj lawm, thiaj mus noj tshuaj tuag li ntawd lawm. Tsis tau li hos, koj yuav tsum tau pam wb tus neeg. Paj Huab txiv hais li ntawd rau Nuj txiv, Nuj txiv tias, Tsis tau li os, nws tsis yog hais tias wb tsis pub yuav hos koj yog tus tsis pub yuav. Yog mus nrhiav tau zoo no ces cia ob niag sib yuav, ho yog tsis zoo lawm ces nyias mam li pam nyias tus xwb. Vim hais tias wb los tsis yog ob tug tsis pub sib yuav, ho neb yog ob tug tsis pub sib yuav. Yog li ntawd tus laus neeg ntawd uas yog tus saib ntawd thiaj hais tias, Nej tsis txhob sib sib ceg lawm os, nej kav tsij mus nrhiav nej ob tug me nyuam tau lawm. Tam sim no xyov nkawd zoo zoo li cas lawm. Yog li ntawd, lawv thiaj tau tuaj mus nrhiav saum lub roob siab siab saud, ua li cas ob niag twb tuaj noj tshuaj tuag saud lawm. Lawv tuaj txog saum lub hauv tsua uas siab tshaj plaws, lawv mam ntsia nrad ntuj, twb tsis yog ob tug me nyuam uas Paj Huab thiab Nuj nkawd lawm, yog ob tug niag dub nciab xwb, twb tsis paub xyov yog los tsis yog li lawm, tiam sis ntsia cov khaub ncaws ces paub tias yog ob niag xwb. Ntsej muag dub nciab, qhov muag tawm tag, nplej mas ntev li ntev xwb. Ob niag tau sib puag noj tshuaj tuag li ntawd lawm. Tam sim ntawd Nuj txiv tau quaj quaj thiab tau hais tias, Me tub, me tub, cas koj yuav ruam ua luaj? Kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias wb yeej tsis pub koj ua li no li. Wb yug tau koj ib leeg xwb, wb yeej xav kom koj tau tus neeg koj hlub, tus neeg koj nyiam, tiam sis tsuas yog luag tej xwb os me tub. Cas koj yuav ruam ua luaj? Wb twb hais koj lawm ne. Ob niag tau quaj quaj tau mus plhws plhws li ntawd rau ob niag tus tub. Paj Huab txiv thiab Paj Huab niam nkawd thiaj los txog ntua, thiaj hais rau Paj Huab hais tias, Me ntxhais, me ntxhais, yog wb paub tias neb yuav sib hlub npaum neb tiag, ces wb yeej tsis txwv txiav neb li os. Cia neb sib hlub kom kawg neb lub siab, cia neb sib yuav kom tau raws neb lub siab xav xwb os me ntxhais. Es koj txiv lawv ua nruj nruj es wb thiaj txwv txiav koj los mas. Paj Huab txiv thiaj hais tias, Koj niam, tsis yog tim kuv, ntshe yog tim ob niag daim ntawv. Paj Huab niam thiaj tau cem Paj Huab txiv tias, Nws yog tim daim ntawv na, tim koj ntag no. Koj pheej yuav txwv txiav tej me nyuam ne. Koj pheej kom kuv khoo nruj nruj ces zaum no ces ob niag tuag lawm ces saib koj yuav ua li cas. Ces dhau los ntawd lawv thiaj tau muab ob niag coj los pam tag, muab ob niag coj mus faus tag. Ces nkawd txoj kev sib hlub cia los xaus li no, tsis sib tau mas tu siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vim yog cov laus lub siab lim hiam, lub siab tsis ncaj tsis ncees, sib hlub npaum twg los yog cov laus tsis pom zoo. Ib ces yog qhov pus kev khiav lawm xwb, ob ces yog mus noj tshuaj tuag lawm xwb. Tiam sis kuv hais rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws hais tias, tsis txhob muab koj txoj sia saib tsis muaj nqis. Yog cov laus tsis pub sib yuav, tsis pub sib tham los, sib pus khiav mus nyob kom deb deb ntawm cov laus. Hnub twg yus muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev, yus rov qab los saib cov laus ces lawv yeej tsis pom qab ua li cas rau yus li lawm. Es tsis txhob xav tau tej yam tsis zoo, tej lub tswv lim liam es yuav mus noj tshuaj tuag li ntawd na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua.